noored sookured, kes äsja lõunamaalt tagasi tulnud, veedavad oma aega üheskoos väikeste kampadena. Nemad ei seltsi eriti pesapunujatega. Kambakesti koos on julgem ja lõbusam. Tundub, et vahel liituvad nende väikeste kampadega ka metshaned. Mõlemad seltskonnad on ühtemoodi valvsad ja hoiavad inimestest eemale. Kui sookured lasevad oma trompetid kõlama siis, kui mõni kambaliige juurde tuleb, siis haned tõstavad lärmi pigem hädaohu korral. Omamoodi tasakaal kahe kamba vahel.